מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ג' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ג' עמוד א' די לעצטע זעקס שורות, די לעצטע ווארט פון די שורה. אבער מיר טון אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די פסוק אין מגילה זאגט אונז, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה משפחה, מדינה מדינה, ועיר ועיר. האבן שוין גערעדט אז מען לערנט פון דעם מדינה מדינה, ועיר ועיר, לערן איך ארויס פון דעם, וואס מיינט א פלאץ וואס איז מוקף חומה, סמוך, נראה, מ'וועט נאך מער רעדן וועגן דעם אויך. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, אז דו קומסט דא דרש'נען יעדע דאפלטע לשון, וואס לערן איך ארויס פון משפחה משפחה? און אויף דעם האט די גמרא געזאגט יא, מען לערנט עפעס פון דעם, משפחת כהונה און משפחת לוויה. דו וואלסט דאך אוודאי געמיינט, די כהן גייט דא מקריב זיין א קרבן, די לוויים זינגען שירה. און למעשה בשעת מעשה איז דא די גרויסע מנין, יעצט גייט מען ליינען די מגילה. וואלסטו געהאט א קלער צו זאגן, איין מינוט, וואס קומט ערשט, די עבודה צו מגילה? אוודאי די עבודה. און אויף דעם זאגט מיר די פסוק ניין זאלסטו וויסן, משפחה משפחה, די מגילה דאס קומט ערשט, ס'איז דא משפחות וואס דארפן זיך אוועקרייסן וואס זיי טוען יעצט, דער כהן דער לוי, זאלסט זיך נישט איינרעדן אז יעצט זאלסטו גיין מקריב דיין קרבן, די קרבן וועסטו מאכן באלד. ברוב עם הדרת מלך, גיי צו דעם גרויסן מנין, גיי ווי די ציבור ליינט יעצט מגילה, גיי אהין דארטן, האסט געענדיגט דארטן, דעמאלטס וועסטו גיין צו צו וועסטו גיין מקריב זיין די קרבנות. ווייל די מגילה דאס קומט ערשט. און אויף דעם זאגט די גמרא, מכאן סמכו של בית רבי, שמבטלין תלמוד תורה, ובאו לשמוע מקרא מגילה. האט ער געמאכט א קל וחומר. מה דאך די עבודה, די הייליגע עבודה אין בית המקדש נעם איך און איך שטופ עס אוועק פשוט פארוואס? ווייל איך גיי הערן מקרא מגילה, איז אוודאי תלמוד תורה וואס איז שוואכער פון דעם, ס'איז ווייניגער ווי עבודה, אוודאי און אוודאי שטופ איך דאס אוועק צו גיין הערן די מגילה. און פאר דעם, דו קענסט גיין צום גרויסן מנין, קענסט גיין ברוב עם הדרת מלך, אדער קען זיך מאכן צווישן מיך מיט מיינע תלמידים קען מען מאכן א מיני מגילה, אוודאי ברוב עם הדרת מלך, גיי צום גרויסן פלאץ. צו דער רבי האט נאכנישט געהערט, תלמידים האבן שוין געהערט, זאל ער זאגן א שיעור יעצט אדער זאל ער גיין הערן מגילה? אוודאי מקרא מגילה קומט ערשט. קל וחומר פון עבודה. מה דאך עבודה וועט ווערן אוועקגעשטופט, אוודאי תלמוד תורה וועט ווערן אוועקגעשטופט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ועבודה חמירא מתלמוד תורה? דאס הייסט דו מאכסט דא א הנחה, דו מאכסט דא א קל וחומר, עבודה דאס איז דא, תלמוד תורה איז אביסל נידריגער, און מה דאך די עבודה, אוודאי דא פאר די תלמוד תורה אויכעט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ווער זאגט דיר בכלל אז תלמוד תורה איז ווייניגער ווי עבודה? והכתיב אין פסוק שטייט דאך, ויהי בהיות יהושע ביריחו. יהושע איז געווען דארט אין יריחו, ווי באקאנט מען האט זיך ארומגעגאנגען יריחו מען האט זיך ארומגענומען עטליכע מאל, און בשעת די מלחמה דארטן, וישא עיניו, ער הייבט אויף זיינע אויגן, וירא והנה איש עומד לנגדו, א מענטש שטייט אים אנטקעגן, וישתחו האט זיך געבוקט, און אויף דעם פרעגט די גמרא פאר כ'וועל די מינוט, פאר בכלל איין מינוט, וואס זי, איין מינוט, לאמיר דיר פרעגן א קשיא א מינוט, יהושע בוקט זיך פאר א מענטש איין מינוט, והיכי עביד הכי, ווי קען ער זיך גיין בוקן דא, והאמר רבי יהושע בן לוי, אסור לאדם שיתן שלום לחבירו בלילה, א מענטש קען נישט געבן שלום פאר זיין חבר ביינאכט, חיישינן שמא שד הוא, ווייל איך האב מורא אפשר איז דאס א שד. און פאר דעם וויל איך גלייך פארשטיין דא, איינער קומט אים דא אקעגן, ער גייט זיך בוקן, ס'איז ביינאכט, ווי קען ער דאס טון? האט נישט מורא אז ס'איז א שד? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שאני התם דארטן איז אנדערש, דאמר ליה כי אני שר צבא השם. יענער האט אים געזאגט איך בין א מלאך, כי אני שר צבא השם. פיין האט ער פארשטאנען ער האנדלט זיך דא נישט מיט קיין שד, ער האנדלט דא מיט א מענטש. דאן פרעגט די גמרא איין מינוט ווי ווייסטו יעצט? ודילמא משקרי, אפשר סתם זאגט ער ליגנטס? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, גמירי דלא מפקיר שם שמים לבטלה. דאס ווייסט מען זייער קלאר אז א שד וואלט קיינמאל נישט ארויסגעזאגט קיין שם שמים לבטלה. די פאקט וואס ער דערמאנט דא דעם אייבערשטנ'ס נאמען, מיינט דאס אז ס'איז טאקע א מלאך. און היות דער מלאך איז געקומען בצורת אדם, קען ער זיך גיין בוקן פאר אים. וואלט דער מלאך געקומען בצורת מלאך, וואלט זיך נישט געמעגט בוקן. קען זיך נישט גיין בוקן פאר עפעס א געשטאלט. נאר וויבאלד פאר א מענטש, דאס איז ראשונים רעדן עס אויס, וויבאלד פאר א מענטש ווען איך שטיי פאר א מענטש, מיין חבר, קען איך זיך בוקן פאר אים, פאר א קעניג קען זיך בוקן, איז די מינוט וואס דער מלאך קומט צו מיך אין א צורה פון א מענטש, מעג ער זיך בוקן. און היות ער האט דאך געוואוסט ס'איז טאקע א מענטש ווייל ער האט דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען, האט ער פארשטאנען ער האנדלט דא מיט א מלאך, האט ער זיך געגאנגען בוקן. יעצט אמר לו. זאגט אים אזוי, דער מלאך זאגט צו יהושע, הייסט דער מלאך בצורת אדם, זאגט אים צו יהושע אזוי, אמש ביטלתם תמיד של בין הערביים, ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה. מען זעט עס נישט, די לשון איז נישט ממש קלאר אין פסוק, כאילו אז די שמועס, נעכטן האסטו געטון אזוי און היינט האסטו געטון אזוי, נאר מען זעט עס פון די תשובה. דער מלאך טענה'ט צו אים, איין מינוט, איך ווייס ענק זענען דא busy מיט א מלחמה. פיין, איך קען דיר הערן. אבער איין מינוט, ס'איז געווען צייט מ'האט געקענט מקריב זיין א קרבן תמיד של בין הערביים, און נעכטן נאכט, דאס הייסט, יעצט האלט מען אינמיטן נאכט, אבער ווען פאר ס'איז געווארן נאכט, וואלטן ער געדארפט מקריב זיין די קרבן תמיד של בין הערביים, און מ'האט עס נישט מקריב געווען. און יעצט, ועכשיו ביטלתם תלמוד תורה. יעצט ביינאכט קען מען דאך גיין לערנען, פארוואס לערנט מען נישט? דאס הייסט זיין טענה איז געווען מ'האט זיך צו לאנג אויפגעהאלטן דארט אין די שטאט יריחו. אפילו ס'איז נישט געווען באמת אינעווייניג אבער ס'איז געווען ביי די ווענט פון יריחו ווערט עס אנגערופן כי על שם יריחו. איז טענה'ט ער וואס דרייניגסט זיך דארטן אזוי לאנג? קרבן תמיד של בין הערביים האט מען פארפאסט. גיין לערנען האט מען פארפאסט. וואס איז דאס? און אמר לו, אויף דעם זאגט אים יהושע על איזה מהן באת? דו האסט דא צוויי טענות, אויף וועלכע, אויף וואס ביסטו געקומען למעשה? וואס איז געווען די trigger דא? וואס איז ערגער פון די צוויי זאכן? אמר לו האט אים געזאגט עתה באתי, די יעצטיגע זאך, אויפן לערנען, אויף דעם בין איך געקומען. דאס הייסט, וואלט נאר געווען דעם קרבן וואס מען האט פארפאסט, נו, קען מען עס אדורכשטופן. אבער תלמוד תורה דאס האסטו אויך פארפאסט, כלל ישראל לערנט יעצט נישט, מען איז דא busy מיט א מלחמה, מען סתם פארמאכט, ביינאכט איז נישטא קיין קריגעריי, ביינאכט נישטא קיין מלחמה, איז גיי יעצט לערנען, וואס איז די מעשה דא? מיד, זאגט די גמרא מיד, און דא מיינט מען נישט מיד גלייך, נאר מיינט מיד ווען עס איז געווען די נעקסטע opportunity, ס'איז נאכאמאל געשען אזא סארט מצב, וילין יהושע בלילה ההוא בתוך העמק. וואס מיינט דאס? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, מלמד שלן בעומקה של תורה, אז ער האט זיך אריינגעווארפן אין תורה, ער האט זיך אריינגעווארפן אין טיפקייט פון הלכה, דאס הייסט אוודאי יהושע אפילו בשעת מעשה יענע נאכט וואס דער מלאך איז געקומען צו אים, אוודאי האט ער געטראכט פון לערנען, תלמיד חכם גייט נישט קיין ד' אמות אן די תורה, נאר מיינט צו זאגן זיך עכט ליגן אין לערנען, זיך פארטיפן אין לערנען דאס האט ער נישט געמאכט, און אויף דעם האט ער געהאט א טענה, און דאס זעט מען טאקע אז נעקסטע מאל ווען עס איז געווען נאכאמאל אזא סארט מצב, איז ביינאכט האט מען געמאכט זיכער מען גייט לערנען, און נישט סתם לערנען, מלמד שלן בעומקה של תורה, של הלכה. אמר רב שמואל בר ינינא, און אויף דעם האט געזאגט רב שמואל בר ינינא, זעסטו דאך פון דא, גדול תלמוד תורה יותר מהקרבת תמידים, איך זע דאך פון די מעשה, וואס איז חשוב'ער, תלמוד תורה אדער עבודה? גיין מקריב זיין דעם קרבן אדער גיין לערנען? זע איך פון דא אז די תלמוד תורה איז אסאך גרעסער, שנאמר אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, עתה באתי, דער מלאך האט געזאגט פאר אים, איך קום אויף יעצט, אויפן תלמוד תורה חלק קום איך. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, ווי קענסטו מיר דא מאכן א שיינע קל וחומר אין בית רבי? מה דאך עבודה בין איך מבטל פאר מגילה, אה אוודאי תלמוד תורה. וואס פאר קל וחומר דאס? פארקערט, תלמוד תורה איז אסאך חשוב'ער. יא, עבודה דאס קען איך אוועקשטופן פאר מגילה, אבער גיין פאר דעם עס אוועקשטופן, לערנען אוועקשטופן, תורה אוועקשטופן, ווי קען איך דאס מאכן? איך זעה דאך עתה באתי זיין טענה געווען אויפן תורה חלק, נישט אויפן עבודה חלק, זעה איך אז די תורה איז אסאך חשוב'ער. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. צו פרעגן א קשיא פון דארט איז נישט קיין קשיא, לא קשיא, הא דרבים הא דיחיד. דאס הייסט דו האסט א גאנצע רבים, דאס גאנץ כלל ישראל לערנט נישט, דאס איז אסאך ערגער ווי נישט מקריב זיין א קרבן. ווען איך זאל נאר האבן א יחיד, א יחיד מיינט נישט דווקא איין מענטש, מיינט א קבוצה, דאס איז ווייניגער ווי עבודה. וואס איז מער ווי עבודה איז גאנץ כלל ישראל צוזאמען. עס גייט א פאל וואס גאנץ כלל ישראל לערנט נישט, אויף דעם זאגט דער מלאך עתה באתי, אויף דעם האב איך א טענה. און דאס איז חשוב ווי גיין מאכן עבודה. אבער ווען עס קומט צו תורה פון יחיד, דאס הייסט א קבוצה אידן לערנען צוזאמען, און דו פארגלייכסט דאס מיט עבודה, אויף דעם האט רבי געזאגט ניין. עבודה איז חשוב'ער, און די תלמוד תורה דאס איז ווייניגער ווי דאס. פרעגט די גמרא, ודיחיד קל? וועסט מיר זאגן דא די תורה פונעם יחיד, א קליינע ציבור לערנט צוזאמען, דאס איז קל. דאס הייסט, ס'איז דא גאנץ כלל ישראל, העכסטע מדריגה, שפעטער איך בין די עבודה, און שפעטער האב איך דעם ציבור, הייסט א קליינע עולם לערנט, א יחיד לערנט, און דאס יא, דאס איז קל, און מה דאך די עבודה בין איך מבטל פאר פורים, מה דאך די עבודה בין איך מבטל פאר קריאת המגילה, אוודאי און אוודאי גיי איך אויך מאכן דאס פאר די יחיד. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין א משנה, נשים במועד מעיינות, די פרויען אויף חול המועד, ס'איז געשטארבן איינעם, וואס קען איך יא מאכן וואס קען איך נישט מאכן? און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, מעיינות, א הספד זאגן צוזאמען, אלע אויפן איינמאל, דאס מעג איך טון, אבל לא מטפחות, אבער קלאפן אויפן הארץ, צו מ'האט שוין געלערנט פון דעם אין ביצה, צו קלאפן אויפן שויס, ס'איז געווען עפעס א סארט פון אבילות, דאס קען איך נישט מאכן אויף חול המועד. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט, אם היו סמוכות למיטה מטפחות, דער וואס איז נאנט צום בעט, חול המועד, מ'קען מתיר זיין, מטפחות דאס מעגן זיי יא טון. זאלסט אבער וויסן, ס'דא צייטן וואס ס'איז לייכטער ווי חול המועד. בראשי חדשים, בחנוכה בפורים, מעיינות ומטפחות. דעמאלס, טאמער ס'איז נאר ראש חודש אדער חנוכה אדער פורים, אין אזא סארט זמן, אוודאי דאס איז אויך א זמן פון שמחה, ווייניגער אבער ווי חול המועד, און פאר דעם דארטן מעג איך יא, איך מעג זאגן דעם הספד צוזאמען, און קלאפן מעג איך אויכעט. נאר זאגט די משנה ווייטער, בזה ובזה, סיי חול המועד, חנוכה ראש חודש אדער פורים, זאלסטו וויסן אין מקוננות. קיני, דאס הייסט ווי זיי האבן געמאכט עפעס א לשון, כאילו איינער האט פארגעזאגט, אנדערע האבן נאכגעזאגט, א וועג עפעס אזוי כאילו מען זאגט א קינות, דאס מעג איך נישט מאכן פאר מת. ואמר רבה בר רב הונא, און אויף דעם האט רבה בר רב הונא געזאגט, זאלסטו וויסן, אין מועד בפני תלמיד חכם, אז א חכם שטארבט, איך האב א תלמיד חכם וואס איז יעצט נפטר געווארן, איז נישטא אזעלכע פראבלעמען, ס'איז חול המועד, איך קען גארנישט טון, ניין, זאלסטו וויסן, נישטא אזא סארט זאך, און כל שכן חנוכה פורים, זאלסטו וויסן אלעס איז okay, תלמיד חכם איז געשטארבן, זיין תורה איז אזוי גרויס, זאלסטו וויסן אלעס בין איך מבטל, צו ס'איז חול המועד, צו ס'איז חנוכה, צו ס'איז ראש חודש און פורים. וואס מיינט פורים? תוס' איז מסביר, פורים מיינט אז לאמיר זאגן דו דארפסט יעצט גיין ליינען מגילה, זאלסטו וויסן ניין, איך נעם נישט די מגילה ליינען, נאר איך גיי יעצט גיין מספיד זיין דעם חכם. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אז איך זע דא אז איך קען נעמען די מגילה, און איך שטופ אוועק די מגילה, איך גיי נישט ליינען מגילה, נאר ענדערש גיי איך דא גיין נעמען דעם חכם, און איך גיי דא מספיד זיין דעם תלמיד חכם, זע איך דאך אז תורה קומט ערשט, און דא רעדט מען נישט תורה פון א גאנץ כלל ישראל, דא רעדט מען תורה פון איין איד וואס איז יעצט אוועק. זע איך דאך ווייטער פון דא, דער יחיד גייט מיר נישט עס אזוי שטארק אוועקמאכן, און איך זע תורה, דאס קומט פאר מקרא מגילה, און פאר דעם דו האסט נאר א choice, אדער גיי איך מאכן מקרא מגילה, אדער הספד, הספד קומט ערשט. וויל די גמרא פרעגן, זעסט דאך תורה איז אסאך חשוב'ער. דער גאון האט נישט אינגאנצן מסכים געווען מיט דעם וועג פון לערנען. ער האט געטענה'ט ווי שטייט אין די גמרא פורים מיינט דאך אז מ'איז מבטל די מגילה פאר דעם. ניין. פורים. די יום טוב פורים. און פאר דעם לערנט ער באמת די זעלבע געדאנק אבער אביסל אנדערשט. דאס הייסט ער זאגט, עס זעהסט דאך פון דא אז איך האב דא א פראבלעם פון הספד. פון די איין זייט א טרויעריגע זאך, פון די אנדערע זייט האב איך שמחת פורים. יעצט וואס קומט שטערקער, וואס קומט ערשט? דעם הספד איז א תלמיד חכם. זעה איך בין מבטל די שמחת פורים, און איך גיי צום הספד, איך גיי דא צו א טרויעריגע זאך. יעצט אזוי ווי דו זעסט דאס קען איך אוועקשטופן, די שמחת פורים קען איך אוועקשטופן, אזוי אויך מקרא מגילה קען איך אוועקשטופן. אזוי ווי צום פריער דערמאנט, עשיה מיט זכירה ווערט איינס connected צום צווייטן. און פאר דעם אז עשיה מיט זכירה, אז איך בין מבטל די עשיה, איז אויב אזוי די זכירה ווערט אויך אוועקגעוועקט, די מינוט וואס איך דארף עס אוועקלייגן, לייג איך עס אוועק. און אויב אזוי פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא למעשה, איך זעה דא תלמוד תורה גארנישט אזוי שוואך, איך זעה תלמוד תורה איז גאר שטערקער, און אויב אזוי וואס זאגסטו מיר דא, יחיד, ציבור, עס האט נישט מיט דעם, איך זעה תלמוד תורה קומט ערשט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין קשיא. כבוד תורה קאמרת, דו ווילסט מיר פרעגן דא א שאלה פון כבוד תורה? כבוד תורה דיחיד חמור, תלמוד תורה דיחיד קל. ס'איז דא א חילוק פון כבוד התורה און תלמוד תורה. כבוד התורה מיינט צו זאגן איז, דו האסט דא א מת וואס איז געשטארבן דא. יעצט איז ער געשטארבן, יעצט דארף מען אים באגראבן, יעצט דארף מען זאגן קיין הספד אויף אים. איז אז דו גייסט עס נישט מאכן יעצט, דאס איז האסט מבזה געווען דעם תלמיד חכם. און דו האסט דא א one off opportunity צו מכבד זיין די תורה, צו מכבד זיין א תלמיד חכם, א מענטש וואס אלע יארן האט אריין געגאסן אין זיך און אריין געבאקט אין זיך תורה, דאס איז יעצט די צייט אים צו גיין מכבד זיין. אבער די תורה אליינס, דער מענטש וואס לעבט, איך קען אריין לערנען, איך קען כאפן, איך קען דינען, איך קען לערנען נאך מער שפעטער אויכעט. איז אוודאי אין אזא פאל זאג איך נישט, אה, זיי מבטל די מגילה ווייל דו דארפסט לערנען. ניין. אויף אזא זאך זאג איך זאלסט וויסן, וויבאלד דו ביסט א יחיד, און נאכמער יחיד מיינט נישט נאר איין מענטש אליינס, נאר וויבאלד ס'איז א ציבור, ס'איז נישט גאנץ כלל ישראל, ס'איז נאר א ציבור, ס'איז קלייניקייט, ס'איז יחיד לאמיר דאס רופן, פאר יחיד בין איך מבטל, און איך גיי ענדערשער צו קריאת המגילה. אבער כבוד התורה? נא אוודאי דאס קומט ערשט. און פאר דעם בלייבט די גמרא ביי זיינס, אז ווען איך האב די גאנצע ציבור, איך האב גאנץ כלל ישראל תורה, אוודאי דאס איז די העכסטע מדריגה. שפעטער האסטו די עבודה, און מה דאך די עבודה בין איך מבטל פאר מקרא מגילה, קל וחומר אוודאי און אוודאי, ווען ס'קומט צו פשוט יחיד, זיין תורה אוודאי בין איך מבטל פאר מקרא מגילה. אמר רבא, זאגט רבא, פשיטא לי, דאס איז מיר פשוט, עבודה און מקרא מגילה. ווען איך האב דא א קלער, וואס קומט ערשט, עבודה אדער מקרא מגילה? זאגט רבא, דאס איז מיר פשוט, מקרא מגילה עדיף. מקרא מגילה איז אוודאי ערשט, מיט רבי יוסי בר חנינא. אזוי האבן מיר יעצט געזען משפחה משפחה, מען דארף מפסיק זיין, די כהנים די לוויים זענען מפסיק די עבודה. און אויב אזוי אוודאי דאס איז מיר קלאר, מקרא מגילה איז priority. האסט א choice, דאס אדער דאס, מקרא מגילה קומט ערשט. אויב דו האסט א ספק, תלמוד תורה מקרא מגילה, וואס קומט ערשט? תלמוד תורה אדער מקרא מגילה? און אויף דעם דאס איז מיר אויכעט פשוט מקרא מגילה עדיף. אוודאי איז מקרא מגילה איז עדיף מדסמכו של בית רבי, די קל וחומר וואס רבי האט דאך שוין געמאכט, מה דאך די עבודה בין איך מבטל, אוודאי און אוודאי די תלמוד תורה בין איך מבטל, און פאר דעם אוודאי מקרא מגילה קומט ערשט. לאמיר דיר פרעגן נאך א זאך, תלמוד תורה מת מצוה, אויב האב איך דא א קלער, תלמוד תורה אדער מת מצוה, וואס קומט ערשט? אויף דעם זאגט רבא דאס מיר פשוט, מת מצוה עדיף, אוודאי מת מצוה איז פשוט, דאס קומט ערשט, מדתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מבטלין תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת כלה. אפילו דא רעדט מען נישט פון א מת דווקא וואס איז א מת מצוה, א פשוט'ע מת, זאלסטו וויסן זאגט מיר די ברייתא, מבטלין תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת כלה. און אויב אזוי אוודאי מת מצוה קומט ערשט. איז אוודאי האסטו א שאלה תלמוד תורה אדער מת מצוה, מת מצוה קומט ערשט. נאך א קלער, עבודה מת מצוה, וואס קומט ערשט? מאכן א עבודה אדער גיין דא מסדר זיין א מת מצוה? דאס איז אוודאי מת מצוה עדיף, אוודאי די מת מצוה קומט ערשט, און דאס לערן איך ארויס פון א פסוק. און מולאחותו, פון דעם ווארט וואס די תורה זאגט אונז ולאחותו. און לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט ער אזוי, דתניא, די ברייתא זאגט אונז ולאחותו, און פון דעם וויל איך וויסן מה תלמוד לומר, וואס לערן איך ארויס פון די ווארט ולאחותו? דאס הייסט אזוי, אין פסוק שטייט ביים איינער וואס איז א נזיר שטייט דארטן כל ימי הזירו לה' על נפש מת לא יבוא. זייער קלאר. א מענטש דו ביסט א נזיר, זאלסטו וויסן א גאנצע צייט וואס דו ביסט א נזיר, על נפש מת לא יבוא. נישט קיין חילוק, כ'מיין ס'איז זייער זייער קלאר. און שפעטער גייט די פסוק ווייטער און זאגט מיר די פסוק, איך ווייס כ'האב דיר שוין געזאגט על נפש מת לא יבוא, אבער כ'וועל דיר געבן א ליסט, א detailed ליסט, לאביו נישט, לאמו נישט, לאחיו נישט, לאחותו נישט, לא יטמא להם במותם כי נזר אלוקיו על ראשו. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? דו האסט מיר שוין געזאגט על נפש מת לא יבוא, וואס דארפסטו מיר דא מאכן עפעס detailed, לאביו, לאמו, לאחיו, לאחותו? און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, לאביו מיינט צו זאגן, זאלסטו וויסן, פאר דיין טאטן מעגסט דיך נישט מטמא זיין, אבער פאר מת מצוה מעגסט דיך יא גיין מטמא זיין. דאס הייסט, איך ווייס איך האב דיר געזאגט על נפש מת לא יבוא, וואלסטו יעצט געמיינט אייביג אלעס איז אסור, אויף דעם זאג איך דיר לאביו, אבער זאלסט וויסן פרט ווען דו האסט א מת מצוה. פיין. ולאמו, וואס מיינט דאס יעצט? אויף דעם לערנט מען אויס זאלסטו וויסן, לאמו, נאך א מדריגה, אויב ביסטו א כהן מיט א נזיר, דו האסט א דאפלטע קדושה, אפשר וואלסטו געהאט געמיינט, אה, אזא מענטש, א דאפלטע קדושה, ער איז א כהן מיט א נזיר, ער מעג זיך אפילו נישט א מת מצוה מטמא זיין. אויף דעם זאגט ער ולאמו, זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, ולאמו נישט, אבער א מת מצוה אפילו דו ביסט א כהן און אפילו ביסט א נזיר צוזאמען, ער מעגסט דיך יא גיין מטמא זיין. נאך א מדריגה, לאחיו. okay, וואס ווילסט מיר יעצט צולייגן? נאך א לימוד. דער מענטש איז א כהן גדול מיט א נזיר. נאך א העכערע מדריגה. ער איז אנגעקומען צום שפיץ. די העכסטע מדריגה ווי א איד קען זיין. דער כהן גדול מיט א נזיר צוזאמען. אה, דו קענסט זיך זיכער נישט מטמא זיין צום מת מצוה. און אויף דעם זאגט מען די פסוק ווייטער, לאחיו. ניין ניין, דיין ברודער נישט. אבער מת מצוה אוודאי קענסט דיך יא גיין מטמא זיין. יעצט האב איך א פראבלעם. ביסט שוין אנגעקומען דא ביים שפיץ פון כלל ישראל, די כהן גדול א נזיר מער נישט דא. אבער למעשה די תורה זאגט אונז דא ולאחותו. וואס מיינט עס ולאחותו? צו וועם רעדסטו? צו דעם נזיר צו אים קען איך נישט רעדן, ער איז מסודר, איך ווייס אין וועלכע מצב ער איז, מת מצוה איז אייביג מותר. וואס מיינט לאחותו? מוז זיין לאחותו רעדט נישט צום מענטש וואס איז א נזיר, רעדט צו יעדעם איד. און פאר דעם זאגט די גמרא יעצט, און דאס שמועסט די ברייתא אויס, ולאחותו מה תלמוד לומר, איך האב שוין גארנישט מער וואס צו לערנען פון דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי. הרי שהיה הולך לשחוט את פסחו ולמול את בנו, א מענטש, סתם א ישראל, מען רעדט יעצט מער נישט פון דעם נזיר, ווייל ביי אים איז שוין אנגעקומען ביים שפיץ מדריגה און ער ווייסט יא, ער קען גיין זיך מטמא זיין אדער מוז זיך גיין מטמא זיין פאר מת מצוה. נאר רעדט צו א יעדע איד. די ישראל, הרי שהלך לשחוט את פסחו, ער איז אונטערוועגנס ער גייט יעצט גיין מקריב זיין א קרבן פסח, אדער ולמול את בנו, אדער גייט יעצט גיין מל'ן זיין זון. ושמע שמת לו מת, און ער האט געהערט אז עס איז אים געשטארבן, לאמיר זאגן א ברודער איז אים געשטארבן, א שוועסטער געשטארבן, הייסט איינער פון די מענטשן וואס ער דארף זיך מטמא זיין פאר זיי, איז יכול ליטמא, וואלט איך געמיינט, okay, רבי איד איך ווייס ביסט אונטערוועגן צו מקריב זיין א קרבן פסח, און אוודאי דו ביסט טמא, עסט נישט קענען מאכן קרבן פסח, עסטו מאכן פסח שני. אדער למול את בנו, עסט נישט האבן קיין צייט היינט פאר ביידעס. דאס הייסט, אדער עסטו מל'ן, אדער עסט זיך גיין מתעסק זיין, אדער עסטו ווערן טמא דארטן. ס'איז דא אנדערע וואס זענען זיך מתעסק, דארט דו האסט א מצוה זיך גיין מטמא זיין. יעצט האסטו א choice, זאל איך גיין מל'ן מיין זון, אדער ניין זאל איך זיך גיין מטמא זיין. און אויף דעם וואלט איך יעצט געמיינט, זאלסטו וויסן, יכול יטמא, וואלט איך יעצט געמיינט, נו אוודאי, האסט א מצוה זיך גיין מטמא זיין, לאז אפ קרבן פסח, לאז אפ מילה, קרבן פסח וועסטו מאכן פסח שני, מילה וועסטו מאכן מארגן. און אויף דעם זאלסטו וויסן ניין, אמרת, איך זע ביי די נזיר לא יטמא, איך זע ביי די נזיר ער קען זיך נישט מטמא זיין, דאס הייסט ווי הארב ס'איז אז די נזיר זאל זיך נישט גיין מטמא זיין, און אזוי ווי די נזיר זאל זיך נישט גיין מטמא זיין, זאלסטו ישראל זיך אויך נישט גיין מטמא זיין, ווייל דו האסט יעצט צו גיין א חיוב, זאלסט גיין מקריב זיין א קרבן פסח, דו האסט די חיוב יעצט צו גיין מל'ען דיין זון. און וואס שפעציעל מיט די צוויי זאכן? ווייל דאס זענען די איינציגסטע מצוות, די עשה וואס דו באקומסט אויף דעם כרת. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז נישט סתם עפעס א מצוה דו גייסט דא מאכן, אה, כ'וועל עס אפשטופן פסח שני, כ'וועל עס אפשטופן פאר מארגן. ניין, זאלסטו וויסן, די צוויי מצוות זאלסטו נישט גיין זיך מטמא זיין און זאלסט מקיים זיין די מצוה. און אויף דעם וואלט איך יעצט געמיינט יכול כשם שאינו מטמא לאחותו, וואלסטו יעצט געמיינט אזוי ווי ס'איז זיינע קרובים, זיין ברודער זיין שוועסטער יעצט געשטארבן זאגסטו אים העי, גיי דיך נישט מטמא זיין, כך אינו מטמא למת מצוה, אזוי וואלט ער געהאט א צד יעצט ווען ער טרעפט א מת מצוה, אבער איז אונטערוועגנס צו גיין מל'ן זיין זון, אדער איז אונטערוועגנס צו גיין מקריב זיין א קרבן פסח, וואלט איך יעצט געמיינט, גיי דאס נישט טון, אזוי ווי פאר דיין משפחה קענסט דיך נישט מטמא זיין, מת מצוה קענסט דיך אויך נישט מטמא זיין. תלמוד לומר לאחותו, לאחותו דאינו מטמא, פאר זיין שוועסטער זאלסטו זיך נישט מטמא זיין, אבל מטמא למת מצוה, אבער פאר מת מצוה זאלסטו דיך יא גיין מטמא זיין. און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, אז איך האב דא א שאלה, וואס קומט ערשט עבודה אדער מת מצוה? אוודאי מת מצוה קומט ערשט, מת מצוה איז אייביג פאר יעדע זאך. נאר אויף דעם זאגט מיר רבא דאס איז אלעס געווען פשוט, וואס מיר אבער נישט געווען פשוט איז אזוי, בעי רבא, פרעגט אבער רבא, מקרא מגילה מת מצוה, הי מינייהו עדיף? ווען איך זאל דא האבן מקרא מגילה און מת מצוה, וואס ביידע זאכן זענען חשוב, ווי מען זעט מקרא מגילה איז שטערקער ווי עבודה, מקרא מגילה איז מער ווי תלמוד תורה. פון די אנדערע זייט מת מצוה איז שטערקער ווי תלמוד תורה, מת מצוה איז שטערקער ווי עבודה. ווען איך זאל יעצט אבער צוזאמלייגן מקרא מגילה מיט מת מצוה, הי מינייהו עדיף וואס איז שטערקער? זאג איך אז מקרא מגילה עדיף, ליינען פון מגילה איז חשוב'ער, משום דפרסומי ניסא, פרסומי ניסא, אויב אזוי דארפסטו דאס מאכן ערשט. אוי ניין, דילמא או דילמא מת מצוה עדיף משום כבוד הבריות, אדער אפשר זאג איך דיר ניין, מת מצוה, כבוד הבריות, דאס קומט ערשט. און אויף דעם זאגט רבא דאס איז געווען מיין שאלה, אלעס אנדערע דאס איז געווען פשוט, אבער די צוויי שטארקע זאכן צוזאמגעלייגט, דא בין איך נישט זיכער וואס קומט ערשט, מקרא מגילה אדער מת מצוה. אויף דעם זאגט די גמרא אויך, בתר דבעיא הדר פשטה, למעשה נאכדעם וואס האסט געפרעגט איז מיר איינגעפאלן דעם תירוץ איז זייער פשוט, מת מצוה עדיף, מת מצוה דאס קומט ערשט. דאמר מר, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט, גדול כבוד הבריות, שדוחה לא תעשה שבתורה. זאלסטו וויסן מת מצוה כבוד הבריות דאס קומט ערשט, ווייל דאס איז אפילו א דוחה לא תעשה שבתורה. ווי רש"י איז מסביר, די פסוק זאגט אונז דאך ווען א מענטש פארלירט עפעס, וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לשמלתו, וכן תעשה לכל אבידת אחיך אשר טובה ממנו מצאת, לא תוכל להתעלם. א לא תעשה. okay, וואס מיינט א לא תעשה? נישט דא קיין וועג ארויס פון דעם. אבער למעשה זעה איך פאר כבוד הבריות בין איך מבטל דעם כבוד דעם לא תעשה. ווי די פסוק זאגט אונז, לא תראה שור אחיך, או שעיר נדחים, והתעלמת מהם, און אויף דעם האבן מיר געלערנט פעמים שאתה מתעלם מהם, ס'איז דא יא אמאל צייטן וואס דו ביסט דיך מתעלם פון דעם, אז דו ביסט א חכם ואינו לפי כבודו, כבוד הבריות, דעמאלטס נעם איך אוועק אפילו א לא תעשה. און פאר דעם זאגט רבא זאלסטו וויסן, זע איך פון דעם די שטארקייט פון כבוד הבריות, און פון דעם האב איך דא געהאט א שאלה וואס קומט ערשט, קומט דא מקרא מגילה ערשט אדער קומט מת מצוה ערשט, און פון דעם זאג איך דיר אוודאי מת מצוה, כבוד הבריות, דאס קומט ערשט. זאגט די גמרא גופא אמר רבי יהושע בן לוי, כרך וכל הסמוך לו וכל הנראה עמו נידון ככרך. האבן שוין דאס געהאט אויפן פריערדיגן דף, מ'האט געלערנט פון דעם אז וואס זאלסט וויסן מדינה מדינה עיר ועיר, לערן איך פון דעם אז נישט נאר די שטאט אליינס, נישט נאר די שטאט וואס איז מוקף חומה, ער אליינס דארף האלטן דעם זעכצן, דארף האלטן ט"ו, נאר אפילו פלעצער ארום און ארום, זאכן וואס זענען סמוך, און וואס איז נראה עמו, דאס איז נידון ככרך איז אזוי ווי א חלק פונעם שטאט, דאס הייסט כ'שטיי אין מיין שטאט, און ער איז נראה, ער איז סמוך, פיין איז ער א חלק פונעם שטאט. און די סברה איז זייער פשוט. די סברה פון דעם איז, ווייל לאמיר זאגן ס'איז געשען א מלחמה, ווי העט ער קומען צו לויפן? אריין אין מיין פארמאכטע שטאט. און פאר דעם, ער איז א חלק פון מיך. און פאר דעם, האסט א שאלה יעצט אויף אים, וואס דארף ער ליינען? דארף ער ליינען י"ד ט"ו? אוודאי ט"ו. נאר די גמרא פרעגט יעצט, וואס איז דא מאכן? ער זאגט דא צוויי זאכן באמת. לכאורה איז משמע וכל הסמוך לו וכל הנראה. דאס הייסט צוויי conditions. און אויף דעם זאגט די גמרא תנא, לאמיר דא אביסל מסביר זיין, זאגן ניין, ס'איז סמוך אף על פי שאינו נראה, און נראה אף על פי שאינו סמוך. הייסט נישט געבינדן איינער מיטן צווייטן. אדער ביסטו נאנט, ביסט א חלק פון אים, אדער זאלסטו וויסן, ביסטו נראה, דעמאלטס ביסטו אויך א חלק פון דעם. און די גמרא איז מסביר, זאגט די גמרא אזוי, בשלמא נראה אף על פי שאינו סמוך, וואס הייסט כ'קען איינעם זעהן אבער נישט נאנט? פשוט, משכחת לה, כגון דיתבה בראש ההר. די גרויסע שטאט די מוקף חומה איז אויבן אויפן בארג, אונטן איז דא עפעס א דערפל, וואס איך שטיי פון אויבן קען איך זעהן דעם גאנצן דערפל ווי די מאירי זאגט, די גאנצע דערפל קען איך זעהן, פיין, איז ער א חלק פון מיך, און פארדעם איך אויבן מוקף חומה, איך האלט די פופצנטע, ער איז א חלק פון מיך, יעצט הגם ער איז נישט סמוך, דאס הייסט ער איז נישט אין איין מיל, ווי מען האט פריער געזאגט, נאר וואס, ער איז ווייט ווי א מיל, אבער ער איז נראה, איך קען אים זען, און איך זע די גאנצע שטאט, פיין איז ער א חלק פון מיך. אלא סמוך, אף על פי שאינו נראה, היכי משכחת לה, נארמאל אז דו ביסט נאנט צו מיך, קען איך דיך זען, סאו וואס זאגסטו מיר איך האב דא סמוך, אבער אינו נראה? אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רבי ירמיה שיושבת בנחל, ווארט, איך בין אויבן אויפן בארג, דא איז א שטארקע קליף אראפ, און די שטאט איז ממש דא אונטן. סאו אז איך וויל זען די שטאט פון אונטן דארף איך זיך איבערבייגן כאילו. אזא שטאט, דאס הייסט איך זע עס נישט פון אויפן גאנצן בליק, ווען איך שטיי פון אויבן קען איך נישט זען פון אונטן. זאלסטו וויסן אזא פלאץ, ווילאנג דו ביסט סמוך, דו ביסט אין די מיל, ביסטו א חלק פון מיך. אבער דו ביסט ווייט פון דעם, וויבאלד איך זע דיך נישט, ביסטו שוין מער נישט קיין חלק פון מיך. און דאס איז די המצאה, סיי וואס איך האב נראה און איז נישט סמוך, אדער סמוך ואינו נראה.